Genealogiczne Śledztwo to kanał, jak sama nazwa wskazuje, poświęcony dochodzeniom bardzo specyficznym, bo zajmującym się genealogią. Zarówno tą dotyczącą mojej bliższej i dalszej rodziny, jak również i pochodzeniu osób ze świata kultury, nauki i tak zwanego show biznesu, urodzonych co prawda za granicą, ale posiadających polskie korzenie. Opowiedziałem Wam już o przodkach Timothée Chalamet, Nicolasa Cage'a i Marty Stewart, ale to dopiero początek. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Kontynuuję niedawno rozpoczęty cykl na moim podcaście poświęcony przodkom osób ze świata nauki, kultury czy też tak zwanego show biznesu, mającym swoje korzenie w Polsce. Dzisiaj zaczynam opowieść o przodkach Marty Stewart, amerykańskiej gwiazdy telewizyjnej i bizneswoman, która przeżywała swoje wzloty i upadki, z których w sposób godny podziwu się podnosiła, odradzając niczym Feniks z popiołów. Nie mam zamiaru opisywać w tym miejscu całej jej kariery, bo wystarczy wpisać w wyszukiwarce internetowej te dwa słowa Marta Stewart, aby poznać w każdym w zasadzie języku wszystkie szczegóły jej życia. Dla mnie jest ona przede wszystkim osobowością telewizyjną, którą poznałem dzięki emitowanym na kanale Kuchnia TV programom telewizyjnym, w których to oprócz porad kulinarnych można było dowiedzieć się, jak czyścić na przykład srebrne sztućce, umyć zęby swoim czteronożnym pupilom, ale również zobaczyć uwijające się w kuchni gwiazdy show biznesu, takie na przykład jak Sharon Stone, Rod Stewart, Russell Crowe czy Snoop Dogg. Szukałem kogoś na naszym medialnym podwórku, do kogo mógłbym porównać fenomen jej popularności w Ameryce i zresztą nie tylko tam. Ale nie znalazłem nikogo takiego. Chyba żeby połączyć w jednej osobie kulinarne talenta jej imienniczki Marty Gessler, domowe remonty przeprowadzane przez Dorotę Szellongowską, czy też ilości wydanych książek przez Katarzynę Grocholę. Marta Stewart jest właścicielką ogromnego medialnego imperium, a z badań przeprowadzonych w roku 2005 przez Public Strategies wynika, cytuję tu informacje dostępne na stronie kanalpluskuchnia.pl, iż 75% Amerykanek uważało w tamtym czasie, że Marta Stewart wpływa na amerykański sposób organizowania i zarządzania domem, a 85% chętnie kupowało produkty rekomendowane przez Martę. Tak, Marta Stewart jest nie do podrobienia. To, co mnie jednak interesuje najbardziej, to to, że urodzona w roku 1941 w Jersey City Marta należy akurat do tych osób, które wielokrotnie wspominały o swoich polskich korzeniach i to pomimo tego, iż jest ona już drugim pokoleniem urodzonym w USA. Tak, to jej dziadkowie Franciszek Kostyra, żyjący w latach 1879-1943 i Helena Krukar, żyjąca w latach 1890-1983, byli pierwszymi z rodziny, którzy wybrali się za wielką wodę w poszukiwaniu zapewne lepszego życia. Poznali się zresztą dopiero w USA i tam też pobrali w roku 1908 w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki w Buffalo. W tym miejscu muszę poczynić pewną uwagę. Jestem zdania, że nasze państwo zupełnie nie wykorzystuje potencjału osób takich jak na przykład Marta Stewart, czyli potomków polskich emigrantów, którzy zrobili w USA oszałamiającą karierę. Jest ona wspaniałym, ale jednocześnie tylko jednym z wielu przykładów ludzi sukcesu w Ameryce, mających swoje korzenie w Polsce. Włoskie, żydowskie czy latynowskie środowiska żyjące w USA potrafią być potężnym i prężnym lobby na rzecz swoich krajów pochodzenia. To jednak osiąga się dzięki zdecydowanym działaniom inicjowanym przez ich macierzyste kraje. Powtarzam, Polska ma w tej sferze możliwości
jak rzadko który inny kraj, ale moim zdaniem wykorzystuje je w znikomym stopniu. Martha Stewart wielokrotnie wspominała w programach telewizyjnych czy licznych wywiadach o swoich polskich przodkach. Mi jednak udało się odszukać kilka ich jeszcze dalszych pokoleń, dochodząc w niektórych gałęziach nawet do połowy XVIII wieku. Tak jak wspomniałem, mimo iż oboje rodzice Marty byli urodzeni już w USA, ich rodziny pochodziły z Polski, tak więc w żyłach naszej bohaterki płynie wyłącznie polska krew. Chociaż może nie do końca, ale o tym będzie mowa w drugim odcinku mego podcastu. Jej przodkowie pochodzili z kilku różnych regionów dzisiejszego Podkarpacia, Lubelszczyzny i Mazowsza. Okazało się, że interesującego materiału jest tak dużo, że zdecydowałem się podzielić opowieść o historii rodziny Marthy Stewart na co najmniej 2 części. Aby opowieść była pełniejsza, udało mi się nawiązać kontakt ze znawcami historii poszczególnych miejscowości, w których żyli jej krewni, pasjonatami lokalnej historii, a także potomkami rodzin, z których wywodzi się Marta, którzy żyją cały czas w tych miejscowościach, w których mieszkali również pradziadkowie Marthy Stewart. Myślę więc, że dzięki temu moja opowieść z pewnością nabrała nieco ciała i kolorytu. Wspólnie zajrzymy do drzew genealogicznych sięgających niekiedy aż do XVIII wieku. Opowiem Wam przy okazji o chyba obecnie najstarszej wciąż działającej fabryce wyrobów wiklinowych w Polsce, której jednym z pierwszych pracowników był dziadek Marty, ojciec jej ojca. Razem przyjrzymy się też grupie noszącej tajemniczo brzmiącą nazwę Głuchoniemców, z której wywodzi się jej babka ze strony również ojca. Zajrzymy także do Janowa Lubelskiego, w którym mieszkało kilka pokoleń jej przodków specjalizujących się w naprawie i produkcji obuwia. Pierwszą część podróży śladami przodków Marthy Stewart zapraszam Was właśnie do Janowa Lubelskiego. W tym miejscu wielki ukłon składam w stronę pasjonatów, dzięki którym działa strona Lubgens, na której to zindeksowanych jest około 9 milionów wpisów, chrztów, ślubów i zgonów, w dużej mierze pochodzących z Lubelszczyzny i jej okolic. I to właśnie dzięki takim zindeksowanym metrykom udało mi się o wiele szybciej odnaleźć metryki rodziny Albiniaków, z których wywodziła się Franciszka Albiniak, żyjąca w latach 1890-1976, prababka ze strony mamy Marthy Stewart. To właśnie Franciszka była jedną z osób z pierwszego pokolenia przodków bohaterki naszego odcinka, która osiedliła się w USA. Patrząc na skład pasażerów statku, którym Franciszka w roku 1912 przypłynęła do USA, widzę tuż obok niej wymienioną również starszą o 2 lata od niej Teklę Kulpę. Dzięki temu, że zdołałem zrekonstruować dość szczegółowo drzewo Marthy Stewart, wiem, że babką Franciszki Albiniak była Magdalena Kulpa. Domyślam się więc, że dziewczyny były jakimiś chyba kuzynkami i po prostu obie wyruszyły za wielką wodę w poszukiwaniu lepszego życia. W roku 1914 w kościele Przemienienia Pańskiego w Buffalo Franciszka bierze ślub z Józefem Różkowskim. Podobnie jak i ona, świeżo przybyłym do USA Polakiem z miejscowości Kotuń, leżącej w obecnym powiecie siedleckim w województwie mazowieckim, a więc podobnie jak Franciszka, urodzonym w zaborze rosyjskim. Janów Lubelski, w którym w roku 1890 urodziła się prababka Marthy Stewart, od końca XVI wieku aż do wybuchu II wojny światowej należał do ordynacji zamojskich. To również tutaj rodziły się poprzednie pokolenia Albiniaków, Tomczyków, Orłów alias Orłowskich oraz wszelakich i rządów. Te wszystkie nazwiska należą do przodków Marty z Janowa Lubelskiego. Szczegółową gałąź Albiniaków możecie zobaczyć poniżej. Odtwarzając gałąź Albiniaków w drzewie Marthy Stewart, natrafiłem na drzewo genealogiczne Weroniki Albiniak, która skontaktowała mnie z kolei ze swoimi krewnymi
wciąż żyjącymi w Janowie, a i posiadającymi również drzewo swojej gałęzi tej rodziny. Niewątpliwie jest to ta sama rodzina, z której pochodziła prababka Marty. Pozostaje tylko do ustalenia, jakie to dokładnie więzy pokrewieństwa łączą Albiniaków wciąż żyjących w Janowie Lubelskim i ich amerykańską kuzynkę. Chyba jednak największą trudność sprawiło mi odnalezienie informacji na temat pochodzenia rodziny dziadka Marty, Franciszka Kostyry, żyjącego w latach 1879-1943. Do USA przepłynął on w roku 1905 na pokładzie statku Zeeland, który podróż rozpoczął w Antwerpii. 3 lata później, w roku 1908, jak już mówiłem, Franciszek poślubił Helenę Krukar, o której to rodzinie opowiem w następnym odcinku. Ich syn Edward, urodzony w roku 1913 już w Stanach Zjednoczonych, pojął za żonę Martę Różkowską, będącą dzieckiem Józefa Różkowskiego i wspomnianej powyżej Franciszki Albiniak. I tak oto w wyniku tego oto mariażu potomka Polaka z zaboru austriackiego i Polki z zaboru rosyjskiego w roku 1941 na świat przyszła Amerykanka Martha Stewart. No dobrze, wróćmy jednak do rodziny jej dziadka, Franciszka Kostyry. Certyfikat małżeństwa zawartego w roku 1908 w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki mówi, iż ojcem Franciszka Kostyry, liczącego sobie podówczas lat 27, pana młodego, był Adalbert, czyli Wojciech Kostyra, a matką Franciszka Lach bądź Łach. I na tym w zasadzie kończą się wszelkie informacje odnośnie przodków Franciszka Kostyry dostępne w internetowych archiwach i chyba na tym kończy się wiedza samej Marty Stewart o tej części swojej rodziny. Wiem, że podejmowała ona próby odnalezienia dalszych przodków. Niestety zakończyły się one stwierdzeniem, że rodzina jej dziadka pochodziła z Rudnika nad Sanem. W sieci znalazłem również wypowiedzi z czasu, kiedy Marta odwiedziła Polskę, to jest w roku 2008, przedstawiciela miasta Rudnik nad Sanem, który stwierdził, iż mimo starań, które poczynili, niestety nie udało się ustalić odnośnie pochodzenia dziadka Marty niczego więcej aniżeli to, że rzeczywiście mieszkał we wsi Kopki koło Rudnika nad Sanem. Prawdę mówiąc, wszystko rozbija się o utrudniony dostęp do metryk z tej miejscowości, które jeśli nie znajdują się na miejscu w parafii, w Rudniku nad Sanem, to zapewne powinny być we właściwym dla niego archiwum archidiecezjalnym w Przemyślu. Skoro jednak nie ma do nich dostępu, to też niczego w tamtym czasie ustalić się nie udało. I w zasadzie stan wiedzy na temat Kostyrów zarówno u samej Marty, jak i na wszystkich internetowych forach, w drzewach genealogicznych Marty znajdujących się na głównych portalach genealogicznych. Jeśli oczywiście w tej materii w przeciągu ostatnich 16 lat się u Marty nic nie zmieniło, a nie zauważyłem na ten temat żadnej informacji, był do dnia dzisiejszego właśnie taki. Wszystko się kończy na ojcu Franciszka Kostyry, Wojciechu. I ja bardzo lubię takie beznadziejne przypadki, sam miałem ich dość sporo w swojej rodzinie. Chodziłem więc wokół tego problemu cały czas myśląc, jakby można ugryźć właśnie ten problem, czy raczej rozgryźć tę tajemnicę. I już nie zagłębiając się zbytnio w ciąg przyczynowo-skutkowy tego procesu myślenia mojego, poprzez życzliwą osobę mieszkającą w Kopkach udało mi się skontaktować z jej sąsiadem noszącym nazwisko Kostyra. Jednym słowem, po raz kolejny sprawdziło się powiedzenie szukajcie, a znajdziecie. Z przeprowadzonej z nim, czyli Markiem Kostyrą, rozmowy telefonicznej dowiedziałem się, że rzeczywiście wie on doskonale, kim jest Martha Stewart. To jednak nie wszystko. Okazało się, że najbliżsi krewni Marka Kostyry doskonale pamiętali o jednym ze swoich krewnych, który właśnie z tego konkretnego miejsca w roku 1905 ruszył w podróż do USA.
Franciszek Kostyra, dziadek Marty, według informacji pana Marka, był bratem jego pradziadka, Józefa Kostyry. Tak się składa, że rodzina Kostyrów mieszka wciąż w tym samym miejscu, w którym żyli i Józef, i Franciszek Kostyrowie. Według słów pana Marka Kostyry do USA razem z Franciszkiem wyjechał jego brat, który jednak wkrótce zmarł na gruźlicę. Sprawdziłem te informacje i okazało się, że rzeczywiście niejaki Jan Kostyra pojawił się w USA 2 lata wcześniej, zanim decyzję o wyjeździe podjął jego młodszy brat Franciszek, a mianowicie w roku 1903 i w tym samym roku zmarł i pochowany został na cmentarzu Przenajświętszej Trójcy na Brooklynie. Jeśli chodzi o rozbieżność w imionach ojca Franciszka i Jana, to jest to całkiem możliwe, że miał on 2 imiona, Wojciech i Jakub. W moich poszukiwaniach zdarzało się to całkiem często, że używano w życiu codziennym nie pierwszego, lecz drugiego imienia lub że ktoś nosił imię X, ale powszechnie był znany jako Y. Na razie zagadka ta bez dostępu do księgi metrykalnej z parafii Rudnik nad Sanem pozostaje wciąż niewyjaśniona, choć całkiem logicznym byłoby to, że rodzina wciąż mieszkająca na tym samym miejscu przechowuje w pamięci informacje sięgające nie aż tak dawno temu i dotyczące osoby, która zdecydowała się na wyjazd na drugi koniec świata. O Franciszku Kostyrze mówiła jeszcze babcia pana Marka, obecnego właściciela domu w Kopkach, a więc osoba urodzona w roku 1910, czyli zaledwie 5 lat po wyjeździe Franciszka Kostyry do Stanów Zjednoczonych. Jednym słowem, musiała ona przecież doskonale pamiętać, kim był ów kuzyn, który 5 lat przed jej narodzeniem wyjechał z domu, w którym również i ona się urodziła. Jak przekazał mi pan Marek, jego babcia wspominała, iż Franciszek utrzymywał kontakt listowny ze swoją rodziną w Kopkach, który urwał się po jego śmierci w roku 1943. Być może nawet takowe listy zachowały się w domowym archiwum Marty. Mnie zaintrygowała jeszcze jedna już całkiem drobna sprawa, dzięki której dowiedziałam się czegoś dla mnie nowego. W dokumentach wypełnianych przy wjeździe do USA Franciszek Kostyra podał jako swój wyuczony zawód wikliniarz. Nawet biorąc pod uwagę, że kiedyś z pewnością wyrabiano o wiele więcej wiklinowych wyrobów aniżeli obecnie, nazwa ta zaintrygowała mnie. Wszystko to wyjaśniło się w momencie, kiedy zagłębiłem się w historię miejscowości Rudnik nad Sanem. Kopki, w których urodził się Franciszek, leżą dosłownie rzut kamieniem od Rudnika. Okazało się bowiem, że począwszy od roku 1878 miasto to jest nierozerwalnie związane z przemysłem wikliniarskim. I pozwolę sobie tutaj w tym miejscu zacytować fragment ze strony internetowej Miasta Rudnika nad Sanem. Rudnik nad Sanem znany jest z bogatych tradycji wikliniarskich. Początki tego rzemiosła sięgają XIX wieku, kiedy to z inicjatywy austriackiego hrabiego Ferdynanda Hompesza powstała w Rudniku pierwsza szkoła koszykarska. Uprawa wikliny i produkcja wyrobów wikliniarskich przez dziesięciolecia stanowiły dla mieszkańców miasteczka główne źródło utrzymania. To z kolei sprawiło, że Rudnik nad Sanem stał się zagłębiem wikliniarskim, a samo miasto zyskało miano polskiej stolicy wikliny. Z inicjatywy hrabiego Ferdynanda Hompesza i za jego staraniem wysłano kilku mieszkańców Rudnik i Kopek do szkoły koszykarskiej we Wiedniu. Następnie w roku 1878 założono w mieście szkołę koszykarską, w której pod czujnym okiem majstrów i instruktorów koszykarstwa kształcono chałupników. W ten sposób powstał cały system produkcji oparty na pracy nakładczej, pozyskiwaniu surowca, wprowadzono tutaj uprawę wikliny oraz sprzedaży gotowych wyrobów. Przyczyniło się do wzrostu liczby mieszkańców i poprawy ich zamożności. W 1882 roku hrabia Hompesz
założył firmę pod nazwą Szkoła Koszykarska Karol Józef Krautz we Wiedniu. Wkrótce została ona zamieniona na duże warsztaty koszykarskie pod nazwą Prasko-Rudnicka Fabryka Koszykarska w Rudniku nad Sanem, gdzie zrzeszeni w niej robotnicy wykonywali wyroby i galanterię. W tym okresie rzemiosło wikliniarskie rozwijało się na południu dzisiejszej Polski, czego przejawem było utworzenie w 1919 roku w Krakowie syndykatu koszykarskiego z prezesem Wincentym Witosem na czele. Ze względu na to, że Rudnik nad Sanem słynął już z koszykarstwa, syndykat utworzył w nim swoją delegaturę. Od 1919 roku w mieście działało 12 firm zajmujących się eksportem wyrobów i 20 firm handlujących na rynku krajowym. W Rudniku nad Sanem i okolicy pracowało dla nich 3000 warsztatów chałupniczych zatrudniających około 15 000 osób. W 1928 roku część z nich zrzeszyła się w spółdzielni Wierzba należącej do Związku Producentów Wikliny w Lwowie. Roczna wartość wyrobów z wikliny produkowanych w Rudniku nad Sanem sięgała 3 600 000 złotych. W latach powojennych w Rudniku nad Sanem powstało kilka organizacji spółdzielczych, z których spółdzielnia wikliniarsko-koszykarska Jedność działa do dzisiaj. I tak oto, odkrywając historię rodziny Marty Stewart, mogłem podziwiać przepiękne artystyczne wyroby prężnie działającego ośrodka wikliniarstwa w Rudniku nad Sanem. Jeśli ktoś myśli, że z wikliny można zrobić jedynie koszyk, ewentualnie meble do ogrodu czy salonu, to myli się i to bardzo. Zaglądnijcie na stronę centrumwikliniarstwa.pl. Mi zaparło dech w piersiach, kiedy zobaczyłem polski pawilon na Expo 2005 w japońskim mieście Aichi, którego elewacja w całości wykonana była właśnie z wikliny. Na dzisiaj kończę już pierwszą część opowieści o przodkach Marty Stewart z domu Kostyry, rodzinie Albiniaków z Janowa Lubelskiego i Kostyrów z miejscowości Kopki koło Rudnika nad Sanem. Mam nadzieję, że już za tydzień będę mógł Wam opowiedzieć o reszcie jej krewnych, tym razem pochodzących z Mazowsza, ale i ponownie z Podkarpacia. Również i w tym przypadku udało mi się odkryć więcej aniżeli to, co podają wszystkie ogólnodostępne źródła. Mam nadzieję, że wysłuchaliście z ciekawością dzisiejszego odcinka podcastu Genealogiczne Śledztwo. Następny pojawi się już za tydzień, jak zwykle podczas weekendu. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze.